Oke, guys, malam ini katong jaga duriang. Katong jaga duriang, nanti beso pagi dia punya hasil seperti apa? Ini dia hasilnya. Jangan ke mana-mana, jangan lupa like, komen, subrek, di-share juga jangan sampe lupa. Dinyalakan tombol loncengnya juga supaya jangan terlewati dengan video-video terbaru dari Apakah Bisa Channel. Itu baru batul. Oke, guys, jadi baru bangung. Katong lia dia punya hasil dari tadi malam. Hasil dari katong, apa, jaga duriang. Akang pung hasil bagimana? Banya ka seng? Oke. Sabar. Katong ambil persiapan dolo, persiapan untuk pagi hari. Jang, jang. Sini, sini, sini. Ayo. Dari malam sampe oras tadi ni bicara paleng banya. Ayo. Kalo di luar negeri sana katong sarapan tu biasanya deng roti. Tapi di sini katong sarapan pake doriang, Pak. Kamana kaka laki-laki? Ya itu. Ini dari tadi malam nih, dari tadi malam nih. Dari tadi malam katong pung hasil. Eh? Apa? Lapar e. Oh, lapar e. Oh. Lapar, duriang ada banya ini nih. Oh, nasi boleh. Oh, nasi boleh. Oh. Kaka Unek, Kaka Unek. Mantap. Aduh, mantap. Ini sabantar. Ini mah. Ketemu kaka laki-laki dong dari pusat. Dong ini dari pusat. Biasa begitu. Seng perlu lempar. Di mana? Akang di sini saja. Dia punya di bawah. Basar par bawa pulang, masa pi makang basar la kacil pi bawa pulang bagemana? Kacil bukan basar par bawa. Jadi makang yang basar e? Itu dia dong. Satu begitu lah. Setengah mati baru kase makang yang basar. Di rumah juga makang basar. Katong makang yang basar, nanti bawa pulang kacil-kacil. Ada naik ke atas. Ini. Uni, batu sampe. Seng, di sana tuh bagitu. Makanya beta bawa. Ini, ada pohong pala. Ini tuh, biji mata termasuk. Iya. Nah, di sana tuh. Mana? Oh, sana tuh. Nah, kalo sana tuh ada desa. Mana? Apa tuh? Oh iyo, musti. Wah, ngana pagi-pagi tuh musti. Bala, geser di bawah sana tuh. Kita laki-laki kalo pagi hari pasti cari antua ini. Iyo. Apa tuh? Pagi ini katong ada di pusat duriang, ada di Toisapu, di maitua dong punya, apa, dusung. Luar biasa memang. Katong pung basudara-basudara ni, dong langsung dari pusat. Dong ini satu malam dong seng tidor. Dong ini satu malam dong seng tidor. Beta sa yang tidor, dong samua seng tidor. Luar biasa memang. Dia pung hasil nih, guys. Sabla sana jua ada. Full. Satu tampa samua full. Ih, ini apa nih? Apa su babakar? Ih, ada rencana mo bakar kusu ka apa? Tadi malam ada tembak kusu ka? Iya. Oh. Nah, itu Om Unik. Om Unik tetap luar biasa. Ini beta pung ipar. Beta pung ipar ini, beta pung ipar sayang nih. Su lama seng baku dapa, ada 2 tahun. Ada 2 tahun seng baku dapa dia nih. Dia telepon, dia bilang kata, "Mari Bu datang dolo ambil doriang." Beta pung ipar ini luar biasa. Ipar ini maso YouTube nih, ipar. Muka karing itu yang bagus. Dua, guys. Itu lah. Ini kata pelatih. Ini dong ini dari pusat, e? Khusus langsung. Langsung dapa kirim langsung pusat ini. Pusat batul. Gesra, se dapa dari mana? Guys, lia tuh, guys. Coba Jesra, bagimana? Eh? Lala lai? Bagimana? Aman? Aman. Aman. Kalo orang-orang di luar sana sarapan deng roti, katong sarapan deng duriang, Pak. Kalo duriang di sini masih rasa duriang, kalo su di pasar su rasa kepeng. Kawan apa, e? Lia banya ini sapa mo makang akang? Dong paleng banya, e. Pal beta sandiri abis. Eh? Pal beta sandiri abis. Par se sandiri abis? Jang maeng-maeng. Pakai dua buah. Astaga naga. Sebelum apa paling dua buah. Aku ni pal beta dua buah. Bapa kami pagi hari sarapan deng duriang. Dua buah yang dari bawah tuh. Yang katong nae lah. Ambil dari bawah, lima buah pertama. Oh, yang keko tadi malam. Dua buah ini si kata. Bapa sung. Ada satu tadi buat tadi sini. Ini beta seng tau. Apa tuh? Iya, kuning busu ini dia masuk dulu. Apa kuning busu, kuning satu. Ya, kacil. Weh, Bapak sendiri siapa? Acuy. Laki-laki standby saja, Pak. Duku. Nih. Laki-laki dong. Biar di mana lai. Ini jam berapa nih? Jam berapa nih? Tadi kalau saya dapat tiga. Oh. Cuma satu gara-gara beta lego akang di kanal batu akang pecah. Lah sudah makang di bawah. Oh, begitu. Sisa langsung punya tangan di bawah situ ada air. Ada Aris yang tadi ada bilang kata, "Ke jalan makang-makang." Itu ada air tuh, bawah, kenapa seng cuci tangan, seng cuci tangan? Air susu. Itu air itu bersih. Ini air samua barsih nih, air langsung dari pusat, mau apa lai? Warnanya gitu, tapi akang barsih. Apa busuk? Air busuk. Air busuk. Air busuk. Air busuk. Iya, tapi tangan jang di situ lagi. Lobe saja tuh. Aduh, luar biasa memang. Tuh, iya, begitu. Jadi anak murid. Situ, tuh. katong pung supir ni. Lalu, sabar. Sai. Jatuh di mana dong? Ayo. Jang nai. Nai, iya, iya. Nai. Iya, di situ aja, yang di tangan, tangan situ. Udah, ini jua. Ya, udah patah muda-muda, Jesra. Mati ko. Ini pake apa ko? Ini sudah ini. Masa kamu makan seng habis akang nanti? Sampe. Jangan habis, eh. Paling banya sampe tu, eh.